Hiche video hin veleu hen Pradhan Mantri Narendra Modi in Delhi a pat a gamchom beh Europe, Sweden headquarter a um gari khat atol imu diu ahi. Hiche kahin sei hi mi tamtah in ipi ti gamchom beh a um gari khat chu gamchom a pat a iti atol thei ding ham ti igel cheh diu ginchat aumin. Hiche hi 5G network a pat a bailam tah a remote control a pat a gamchom chom a gari ho jong kicontrol thei ahi dan vetsahna dia Pradhan Mantri Modi in test drive abolna ahi. Mabana hitobang technology hung kimanna ding dan a kisei ho chu mihem chena dia mun danger lah ho avetsahna in galmun lah ahilouleh landmines kakamna lah ho a jong hitobang technology ho hi hung kimang ding ahi dan in jong akisei in ahi. Chule abana kahin seinom kit chu ahile, hiche video vejousen subscribe neihin bolpeh diuvin kahin temme. Ajeh chu hiche channel a hi hitobang naphatchompi thei tahtah video hung ki upload jing ding ahi. Kakipah e.